Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Setelah tanyoe puja Allah Subhanahu wa Taala serta berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Likot nibak nyan hana tuwoe takrim, takzim, penghormatan lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée banmandum, pimpinan dayah, gurée-gurée majlis taklim, juga kepada Bapak Camat, Bapak Waked, Bapak Kapolsek, juga kepada seluruh Bapak Keuchik dan pemerintahan desa banmandum, juga kepada para santri yang memprakarsai terwujudnya acara bak malam nyoe, istimewa sekali kepada seluruh kaum mak, kaum ayah, hadirin hadirat sekalian. Sebagaimana maklum bahwa dengan takdir dan iradah Allah lah tanyoe bak malam nyoe meusapat di sinoe. Berkaitan dengan saboh acara menyangkut dengan agama, menyangkut dengan hal yang terpenting di dalam kehidupan geutanyoe, dunia dan akhirat. Karena geutanyoe ureuëng meuiman tateupeue bahwa hal yang terpenting bagi geutanyoe nyang ka neupeulahé lé Allah keunoe ateueh rhueng bumoe nyoe, pakriban cara agama nyan bék gagal, baik untuk pribadi geutanyoe, untuk keluarga geutanyoe, dan untuk syedara-syedara geutanyoe bandum. Kegagalan agama adalah kegagalan hidup dan kegagalan mati. Apabila geutanyoe gagal agama geutanyoe di dalam udeb nyoe, sebaik jih geutanyoe tidak pernah lahir keunoe u dunia. Malapetaka besar bagi masa depan geutanyoe, karena han ék tapeusukses agama. Karena Allah ka neupersiapkan sesuatu untuk manusia yang gagal agama, yaitu neraka. Dan juga Allah ka neupersiapkan kebahagiaan untuk selama-lamanya bagi ureuëng yang sukses agama, yaitu syurga. Kuburan geutanyoe adalah awal penentuan bagi masa depan setelah jih. Ureuëng nyang gagal agama, kematian adalah sesuatu yang sangat berbahaya. Kuburan menjadi lubang neraka. Ureuëng nyang sukses agama, kuburan awal dari kebahagiaan sebagai tempat menunggu saat-saat untuk masuk syurga. Tetapi cobaan dunia sulit manusia mampu melewati untuk tidak tergoda. Le that manusia di saat udeb lam dunia, pikiran hanya berpikir tentang kehidupan, lupa masa depan. Di saat sibuk tabangun fasilitas udeb dengan bermacam pembangunan, tuwoe tabangun kuburan sebagai lubang syurga, sebagai kebun syurga. Saat terlanjur berdosa, hana teuingat untuk taselesaikan dengan taubat, tabayeue dosa nyan dengan taubat nasuha. Tuwoe, di saat tadeungoe, takalon, tarasakan dunia nyoe, tuwoe keu akhirat nyang akan keumbali geutanyoe keudeh. Uroe dan malam sibuk berhubungan, berinteraksi antar sesama. Sibuk urus keluarga, sibuk berhubungan ngon rakan dan syedara, tuwoe berhubungan ngon Allah Subhanahu wa Taala. Maka Allah neukirém rasul, neukirém utusan untuk neupeuteupeue peue arti udeb nyoe, bahwa udeb nyang bahagia di saat tanyoe mampu tajadikan kehidupan dunia arena perjuangan, tempat investasi amal untuk akhirat. Untuk sidroe pimpinan keluarga adalah ureuëng nyang bertanggung jawab untuk membahagiakan isi rumah tangga. Sidroe pimpinan keluarga, ureuëng nyang bertanggung jawab untuk menyelamatkan isi keluarga dari kehancuran. Hal yang ditekankan kepada pimpinan rumah tangga, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Alangkah bahagia apabila sidroe istri punya suami yang mampu menyelamatkan istrinya dari neraka. Teutrok u syurga, geuteupeue bahwa gobnyan trok u syurga berkat kepemimpinan seorang suami, berkorban segala-galanya untuk selamatkan dirinya dari neraka. Sidroe aneuëk lagée nyan cit berbahagia punya orang tua, punya ayah. Karena ayah jih, maka jih trok u syurga, kuburan hanjeuet keu lubang neraka. Artinya apa? Pimpinan rumah tangga itu benar-benar pemimpin Islam. Pimpinan rumah tangga adalah pemimpin iman. Tidak cuma berpikir untuk kepentingan dunia semata, tapi berpikir jauh ke depan. Pakriban aneuëk-aneuëk nyoe kubu jih beujeuet keu keubon syurga. Nyoe kheueh keubeurhasilan masa Rasulullah dalam menggembleng generasi sahabat. Rumoh tangga nyang na di kalangan sahabat adalah rumoh tangga Islam. Pemimpin rumoh tangga nyang na di dalam rumoh sahabat adalah pemimpin Islam. Ureuëng inong, istri dan seorang ibu benar-benar pendidik Islam untuk anak-anaknya. Seandai jih geutanyoe lahé masa para sahabat, tanyoe cukup bahagia. Hana lagée nyoe, nyang na di sekeliling geutanyoe adalah ureuëng-ureuëng nyang bersemangat, nyang mampu menjadikan agama sebagai kehidupan. Agama bukan sambilan. Agama adalah sebuah perjuangan untuk hidup dan mati. Tapi geutanyoe ka meunan takdir Allah. Lahé lam saboh generasi di akhir zaman, di mana generasi nyang ka lheueh neuanalisa lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jameun, "Sayati zamanun ala ummati yuhibbunal khamsa wa yansaunal khamsa." Trok bak saboh zameun singoh umat lôn beurubah pola pikir dan perilaku jih, di mana jih menyintai lima perkara dan melupakan lima perkara. Watée takaji-kaji, tok, kon cuma zameun geutanyoe, sigohlom geutanyoe ka trok zameun nyan. Umat Islam nyang ka beurubah pola pikir dan perilaku. Peue nyang dicintai dan geusukai lé generasi awal, peue nyang menjadi hobi generasi Islam awal, terlupakan di generasi akhir zaman. Peue nyang hana geuhobi lé generasi awal, menjadi hobi generasi akhir zaman. Nyoe kheueh nyoe secara kolektif, secara umum yang terjadi di generasi-generasi akhir zaman. Tapi Rasulullah lam saboh hadis neupeugah, "Bada'ad dinu ghariban wa saya'udu ghariban. Fatuba lil ghuraba'il ladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Di saat phon Rasulullah neumé agama, agama nyoe langka bak pandangan manusia. Arti jih, manusia secara umum hana dijadikan agama sebagai orientasi udeb nyang paleng utama. Menjadi aneh, sidroe-droe agama, sidroe-droe ureuëng tamong Islam, dan dipandang aneh lé ureuëng ramé ateueh sikap dan perilaku ureuëng nyang tamong Islam phon di saat mantong sidroe-droe. Mandum lawan Islam dan hana peureumeun keu agama, malah meumusuhi agama. Dudoe berhasil perjuangan Rasulullah, sehingga agama nyoe menjadi tren dan semangat manusia merasa beruntung dan bergembira dengan Islam, merasa cukup nikmat karena iman lam dada. Sehingga untuk pejuang Islam, apa pun dikorbankan. Sesuatu yang paling berharga bak manusia adalah nyawa. Demi Islam, hana merasa rugoe geukorbankan nyawa. Apalagi harta. Apalagi tenaga. Ateueh nama untuk perjuangan Islam, yang paling berharga hana yö geugadôh, yaitu nyawa. Diknan merasa beruntung apabila gobnyan geuperjuangkan Islam, geupeusukses Islam. Tetapi Nabi neupeugah, "Wa saya'udu ghariban." Dudoe akan langka kembali. Dudoe agama nyoe menjadi langka. Agama bukan hal yang terpenting. Agama hana merasa hal yang paling beruntung. Yang paling beruntung adalah kekayaan harta. Yang paling beruntung kesenangan dunia. Sehingga aktivitas agama menjadi aktivitas yang langka, event sekali-kali, titik tiga, thon tiga, musim mulod. Kan kehidupan, kerutinitas. Keu meuseujid le jamaah nyan han seb ureuëng. Keu meuseujid han seb ureuëng, meulasah han seb ureuëng, dayah han seb ureuëng, balai pengajian han seb ureuëng, han seb ureuëng, han seb peunumpang. Ka jeuet keu makhluk langka. Nyoe ada malam nyoe, dan nyoe ada peugöt malam nyoe. Nyoe padum persen, padum persen umat Islam nyang trok keunoe. Nyang tapeugah habéh keudroe-droe teuh. Beutôi that ureuëng sit ka geuh ka geujak tadi keunoe. Nyang kosong-kosong jih, soe jangkau. Tapi hana peue-peue peugah, "Fatuba lil ghuraba alladzina yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Alangkah bahagia bagi makhluk-makhluk langka nyoe. Makhluk-makhluk aneh. "Yuhyuna ma amatahun nasu min sunnati." Tetap menghidupkan apa yang sedang dimatikan oleh manusia. Sunnahku yang sedang dimatikan, diserang dari segala penjuru. Tetapi na makhluk-makhluk langka tetap komi. Udeb, ini manusia-manusia bahagia. Semoga tanyoe-tanyoe nyoe beujeuet beurôh lam makhluk langka nyan. Makhluk aneh. Ha, makhluk aneh, tanyoe tetap agama nomor satu. Tanyoe maté dudoe. Jai that péng, péng nyan pih takeubah di inoe donya. Jai that eumpeuen, ngon eumpeuen nyan bagaih maté teuh. Karena ureueng le eumpeuen biasa bagaih maté ngon ureueng ngieng eumpeuen. Ya? Ya, hasil-hasil survei awak medis donya uroe nyoe, ureueng nyang kayém droe leubeh bagaih maté ngon ureueng kayém deuk. Ya, ureueng kayém deuk nyan memang taeu bapo-bapo, bapo-bapo geuh, tapi taeu hana maté-maté geuh. Di ureueng jih droe tapi tu'oh keudeh, tak dengar ka meuninggai. Karena dia tak penyakit. Di jih kebutuhan cari makan nyan terbatas. Sebanyak apapun jaminan makanan yang gata keubah untuk kehidupan, mati pasti. Ujong keubah di donya nyoe. Maka, tanyoe nyoe beujeuet keu ureueng nyang peuudeb agama beu-beu na teunaga. Karena geutanyoe uroe nyoe diserang dari segala penjuru. Reuloh segala penjuru. Malah umat Islam menjadi pasukan-pasukan untuk memusuhi Islam, jeuet keu pasukan musuh. Meunyoe jameun ureueng Aceh di saat dijajah lé Belanda, hana tadeungoe lam seujarah ureueng Aceh jeuet keu pasukan Belanda untuk muprang. Jameun ureueng Aceh tageulawan Belanda, kon cuma Belanda tok geulawan, tapi na pasukan Belanda. Ureueng Islam di pasukan Belanda. Ha, peugah droe Islam. Kan meunyoe Belanda sini ni, meunyoe bi prang tanyoe jai, pendek cit pasukan. Jadi, peugah keu pasukan ureueng Islam ni. Ha, jameun Jepang jeuet pasukan Jepang, ya. Jameun Belanda jeuet pasukan Belanda. Tapi nyoe ureueng Aceh jameun hana pernah tunduk. Walaupun ijajah Jepang, nyang tunduk hana. Lawan sabe-sabe. Tapi uroe nyoe mungkin ka ramé generasi-generasi Islam jeuet keu musuh Islam dan pasukan bagi musuh Islam. Pemikiran sesat, pemikiran liberal, pemikiran yang bertentangan dengan nilai-nilai Islam. Watée talawan pemikiran nyan, deuh meulawan ngon ureueng Islam sendiri. Peue sabab uroe nyoe ureueng Islam ka jeuet keu pasukan musoh? Peue mantong aliran itamong keunoe, ka na ureueng geutanyoe jeuet keu pasukan. Watée talawan ka ngon ureueng droe watée meulawan. Nyoe na sabab. Sabab jih, akibat na keukosongan nyang hana teudakwahkan dan terisi oleh nilai-nilai agama nyang geuwarisi lé Rasulullah kepada para sahabat, kepada tabi'in, dan turun-temurun sampai trok bak geutanyoe uroe nyoe. Agama nyang geuwarisi nyoe han teusampaikan seucara meurata. Le that nyang kosong. Ha. Han trok. Maka uroe nyoe, malam nyoe, seubeuna jih ingin lôn sampaikan hal nyang meurasa peunteng. Meunyoe droeneuh neubeuet cit ka neubeuet, nyoe lôn santri. Hai, malam nyoe tapeugah acara di na lah watée. Tabeuet di kamoe thon-thon tabeuet. Uroe malam tabeuet. Untuk tamita ileumé nyang geuwarisi lé Rasulullah. Teutapi uroe nyoe na hal nyang peunteng. Pakiban iéleumé nyoe beumeunyebar, beumeujangkau ruang-ruang kosong. Peue sabab? Nyoe dak peugah goe nyoe kamoe Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gurée meusilsilah trok bak Rasulullah keudeh iéleumé. Jeulaih turonan iéleumé jih. Keutimbang ngon iéleumé hana jeulaih turonan, na iéleumé ureuëng hana jeulaih turonan. Nyang tok gurée, tok gurée hana meupat turonan kan. Nyoe ureuëng hana keuturonan, peue keuh nyoe basa Aceh, ram jadah. Hai leubeh ureuëng hana keuturonan, hana jeulaih keuturonan keu ram jadah. Nyang meunan, basa Aceh. Meunan si iéleumé. Jadi, nyoe tapeutahankan iéleumé nyoe meusilsilah, silsilah jih sampai trok bak Rasulullah. Teutapi iéleumé nyang jeulaih tajaga silsilah, hai tapeulagot. Iéleumé nyang hana jeulaih silsilah, ka lagot, ka jeuet keu pikeran ureuëng. Peue sabab? Teuntée nyoe na masalah deh. Ayo, yo tabeuet dayah bab bék. Ya, bék. Tahkek kitab, nyoe haleue, nyoe hareuem, nyoe sah, nyoe han sah. Hah? Tapi nyang hana soe geupeubuet ata nyan. Nyang meukat teutap gob. Nyang hana geutu'oh haleue-haleue, hana geutu'oh sah ngon sah. Biet nyang meukat geutanyoe, biet payah tatôb keudeh, taleuek. Maju payah tatôb keudeh, hana lagot. Meupeue hana beutôi iéleumé nyan? Keu iéleumé hana beutôi. Tetapi hana kekuatan yang mampu menyukseskan isi dari iéleumé. Nyang kheun strategi tanyoe tadakwah ata nyan leumah. Ya, peugah teuh beuet nyan ka tan ureuëng. Ka iéleumé beutôi ureuëng beuet dan. Hék teuh beuet ka hana jak beuet ureuëng. Peue salah iéleumé? Keu igob barang palsu lagot, itanyoe barang asli hana lagot. Peue sabab? Inti jih na keuleumahan-keuleumahan. Meunyoe takheun uroe nyoe, umat Islam uroe nyoe peunyeubab gagal Islam kareuna gagal strategi dakwah Islam. Pemikiran sesat, aliran yang sesat, pemahaman sesat, sukses karena beutôi cara dakwah jih, strategi jih. Keupeue barang asli salah strategi, tetapi barang palsu beutôi strategi, abéh jibloe lé ureuëng tu. Jeuet keu peunyakét. Nyoe uroe nyoe nyang peureulée tapike. Uroe nyoe tapeubuet buah nyoe nampak keuchik. Tajoh hana kirém ureuëng. Nyang mangat jeuet tapeusalah Pak Keuchik aju. Salah geutanyoe teumpat teuh. Kadang strategi jih gohlom beutôi. Atau na tapeubuet nyang gohlom sesuai ngon situasi. Payah evaluasi. Supaya ke depan leubeh sukses lom. Nyoe bék patah seumangat ngon niet ureuëng meunoe. Nyoe keu modal lé phon. Ha. Nyoe pakriban cara. Cuma nyang peureulée ka neupeugah. Rasulullah ka neupeugah lam saboh hadis. Cuma peureulée tapahami beubeutôi deh, bék salah cara pahami. Bék error cara pemahami, pemahaman. Karena gagal manusia nyoe diakibatkan oleh dua perkara phon. Ka meunan neupeugah lé Allah. Pakon tanyoe gagal taudeb lam donya nyoe? Gagal dua akhirat. Penyebab utama jih dua boh hal. Pertama, gagal pemikiran. Yang kedua, gagal sikap dan perilaku. Nyoe cara seumiké hana beutôi, sikap dan perilaku hana beutôi, nyoe gagal, donya akhirat gagal. Maka Nabi neubri iéleumé untuk peubeutôi peumikiran, cara seumiké beubeutôi. Mulai dari akidah, menyangkut dengan muamalat, menyangkut dengan ibadat. Neupeubeutôi, nyoe Islam nyan tujuan hadir untuk nyan. Salah satu hadis nyang peureulée takaji lé geutanyoe, nyang sering tabaca, sering tadeungoe, teutapi kadang tuwoe taterapkan dan tajabarkan beubeutôi. Sering that tadeungoe, nyoe dak mandum teungku jeuet hadis nyoe. Ha. Peue neupeugah lé Nabi, "Qawamud dunya bi arba'atin." Gét donya nyoe, teudong donya, artinya baik dunia, kuat dunia, kehidupan dunia nyoe deungon peuet peukara. Peurtama, pakiban maksud Nabi neupeugah dunia nyoe kuat? Kiban makna dunia nyang hancur? Watée neupeugah lé Nabi dunia gét, dunia nyoe gét adalah di saat dunia nyoe menjadi mazra'ah lil akhirah. Dunia nyoe kon teumpat untuk jak u neuraka. Meunyoe donya nyoe ka meuubah untuk jalan jak u neuraka, nyan ka reuloh donya nyoe. Teutapi donya nyoe, dunia untuk cari kebahagiaan. Untuk gét donya nyoe beuna peuet peukara. Peurtama, bi ilmil ulama, ilmé para ulama. Nyan nyang paleng phon that dasar ilmé para ulama. Di saat umat manusia mengikuti ilmu para ulama, mencari ilmu para ulama, mengamalkan ilmunya para ulama, ilmunya para ulama tersampaikan keu ureuëng nyan, nyan kana modal dasar untuk gét. Uroe nyoe ilmé ulama nyoe éh na trok. Nah. Dek na éh na menjangkau ilmé ulama ureuëng. Ukuran jih bék panyang-panyang. Ci survei dia. Di daerah geutanyoe maséng-maséng, antara ureuëng seumayang ngon hana seumayang padum persen? Ka, ka le ureuëng hana seumayang, seumayang. Sang nyoe nyang lôn eu-eu le nyang hana. Inong mungken le nyang na. Soe le na, na, na. Ya tadapu nyang hana-hana nyan teuntée gohlom teupeungaruh ngon ileumé agama, ileumé ulama. Nyang kosong. Hinan phon keugagalan, nyan keugagalan phon that. Cuma pakon keu han trok, hai nyoe na masalah di. Di gunong keurik dia beuda teupeu pakon keu han trok. Nyan beuda teupeu masalah, teupeu buet dukung berdua di. Masalah lé beubeutôi, lagée ureuëng teupeu peunyakét. Ureuëng teupeu nyoe beubeutôi peunyakét lé. Nyoe mumang peue darah rendah, peue darah tinggi, peue muphom ilée. Bék darah tinggi tapeugah darah rendah, darah rendah tapeugah darah tinggi, salah jawaban tu. Beumuphom ilée. Dia peureulée survei peue sabab iéleumé nyoe hana meujangkau. Nyan nyoe tabahas nyan saboh masalah. Nyoe mita bahas beubeutôi. Nyang keudua, adlil umara, adil para peumimpin. Kiban makna adil? Makna adil yaitu keubijakan-keubijakan peumimpin nyoe beutôi-beutôi meupeurkuat keubaikan-keubaikan nyang neupeurintahkan lé Allah, kon meuhancurkan keubaikan-keubaikan nyang neupeurintahkan lé Allah lewat agama. Sikap geuh nyan adil menjadi keukuatan bagi memperkuat agama. Artinya nilai-nilai agama nyang neupeurintah lé Allah. Selama hana pemimpin yang adil, yang menjadi kekuatan bagi agama, maka agama nyoe lemah. Karena salah satu kekuatan besar na bak pemimpin, bak umara. Uroe nyoe geutanyoe udeb lam saboh zameun di mana pemimpin umat Islam adalah ureuëng Islam, rakyat adalah ureuëng Islam, yang berkuasa ureuëng Islam. Peu kheueh kekuasaan nyan menjadi kekuatan Islam atau kon? Masa Rasulullah, nyang pimpin ureuëng Islam droe geuh deungon keunabian. Hana manusia kuat laén nyang meumimpin ureuëng Islam. Beliau adalah rasul, beliau adalah nabi, beliau juga pemimpin puncak umat Islam. Maka kekuatan kenabian, kekuatan kekuasaan, kekuatan ilmu pengetahuan berkumpul menjadi kekuatan agama, maka inan hebat. Dudoe hana meusapat, hana meusapat lé bak sidroe ureuëng. Masa khalifah, kekuatan ileumé na bak Saidina Abu Bakar, kekuatan kekuasaan na bak Saidina Abu Bakar, hinan itimoh keuadilan, maka umat Islam menjadi kuat. Maka secara cepat Islam menyebar mewarnai dunia. Cuma nyoe uroe nyoe, di saat ileumé para ulama han menjangkau kepada umara, pasti kejahilan akan kuat. Cuma pakriban cara beutrok ileumé nyan keunan, nyan ka saboh masalah teuk. Man dak keu tanyoe teungku hase. Boh ka, meunyoe tanyoe teungku hase, ya hase sabe. Tanyoe ureuëng nyang na ileumé agama, ha ék tapeutrok ileumé supaya berubah mereka menjadi orang baik. Ilmunya para ulama mempengaruhi umara sehingga timoh sifeuet keuadilan, maka baru na keuadilan. Ma dia pike, meunyoe error di pikiran, langsung maju pu jaweueb. Ya, hari ya. Ka selesai masalah. Hari. Masa hari hati, hana dosa hati. Meukiban cara, hana doa cara. Meukiban cuman, ada lagèe nyan aju. Lagèe nyan roi, insya Allah, mudah-mudahan lheueh aju aju. Nyoe nyang cara seumiké. Sehingga akhir di akibat nyan, umat Islam dalam segala lapisan menjadi sasaran perencanaan musuh Islam. Generasi Islam awai mampu geurencana droe geuh, geurencana masa depan droe, geurencana masa depan aneuk geuh, geurencana masa depan nanggroe droe geuh, dan geurencana masa depan nanggroe laén. Sehingga nanggroe nyang hana Islam ék geupeu-Islam saboh-saboh. Kondisi umat Islam uroe nyoe, kondisi bangsa yang direncanakan oleh musuh Islam. Hana perencanaan droe nyang jelas. Akiban dah rencana droe keudroe tukeue aneuk droe peukiban. Ho, bagaimana droe? Udép preh-preh maté muda. Pajan maté, geuh na preh. Sangkara maté, kan wah aju-aju yo dalam maté. Preh-preh maté. Maneuk peukiban, aneuk gét-gét mana ji. Gét-gét yo yo. Jadi preh maté, yo preh maté. Peukiban ji ukeue, hai, gét droe aju ji. Gét droe. Ha, nyang meunan-meunan. Umat Islam di Nusantara, malah umat Islam di Aceh sendiri. Pakriban rencana Aceh nyoe ukeue keu aneuk deh? Uroe nyoe nyang mengeluh. Hana keumah lé, nyoe narkoba brat that ka. Nyoe calon pungo meudum-meudum. Nyoe kôb jai, kôb jai ukeue, kôb jai ureueng pungo. Bèk tapike rumoh gob, rumoh gob tok. Akai tamong nyang pungo nyan lam rumoh tanyoe. Meunyoe salah-salah. Maséh geutanyoe teungku. Ngon seumeubeuet-seumeubeuet. Ka seumeubeuet. Hana jak beuet. Masa jak beuet. Ngon peue keukuatan ata? Seb ngon keukuatan ilmu tok. Butuh adlil umara. Sementara tanyoe hana ileumèe, watèe meunyangkot ngon umara kan ka beurakot ngon meunyangkot ngon politik. Di politik beugeue gob nyoe. Deh, beugeue gob. Ya, pulang droeneuh nyang beuet-beuet nyoe, bèk jalan-jalan malém singoh jeuet keu teungku. Ya? Ramé murit. Nyoe kalon lé politisi, nyoe paih teungku nyoe. Dan jakoe beureuek geutanyoe, padit yum. Laén le yum, hase ngon yum murah, yum meuhai. Jadi, jeuet keu pasukan. Pasukan juara. Ha. Pakon, itu nyang peungaruh gob, nyoe politik kon agama. Sidroe kafé musoh Islam untuk ikuasai nanggroe Islam, bahasa phon untuk jikuasai payah nyan ilèe peuudép. Meunyoe hana ipeuudép bahasa nyan, hase ikuasai geutanyoe. Meunyoe tapeugah nyoe politik nyoe bagian dari agama, arti jih na haleue-haleue minan. Kalau teuka politik haleue mandum-mandum, hana lé nuraka ngon syeuruga na. Ha? Kiban strategi jih? Nyoe hana. Akhir jih menjadi sasaran perencanaan musuh-musuh Islam. Maka konspirasi musuh Islam merencanakan dan mengambil kesempatan terhadap salah pola pikir perilaku umat Islam. Nyoe berbahaya. Ka berhasil. Sehingga uroe nyoe ka deuh nyang berkaitan ngon kekuasaan ka taponis nyang kotor, kotor, kotor. Dan hana soe peugleh lé. Dan meurasa hana layak lé geutanyoe ureuëng gleh tabloh lam kuto. Pakon ka ipeukuto, beureuséh lagée ilôn na ngon ubeut-ubeut jameun kan. Man maya pih jeuet keu iktibar mantong ubeut-ubeut. Watée talakée makanan bak jih, irudah i babah ilée. Ya, irudah i babah. Irudah i babah. Ka talakée lé. Kaluat lé. Isaja ipeukuto. Bék ék tapajoh. Dan nyoe hana teuingat tapeugleh beujeuet tapajoh. Nah. Ubek layak. Nah. Cuma hal nyan, pajan adlil umara teudong apabila keujahilan di sinan jiteupeurang. Keujahilan terperangi di dalam kekuasaan, maka keadilan akan bangkit. Apabila keujahilan meliputi, menguasai kekuasaan, maka keadilan tidak akan ada. Pakiban ileumé dakwah nyoe beuteusampaikan untuk peubeutôi nyan. Nyan nyang keudua. Nyang keulhée sahwatil aghnia, murah ureuëng kaya-kaya. Nyan keukuatan agama. Itayoe, ada peugah acara, teudong utang. Ya. Padit peureulée péng? 12 juta. Padit meurumpok? 10. Seudeh that, 12 juta meukarat. Peue hana péng lam ureuëng? Ureuëng. Hana, ka hana, hana maju. Bak dayah pih na. Man model jih, budaya meuseudeukah adalah nyang paleng ubit péng lam kawan. Gagal dakwah, pakon gata cita dakwah siat supaya harta nyang na bak jaroe ureuëng Islam menjadi keukuatan Islam. Ureuëng inoe orientasi umpeuen saja-saja lah ulée. Meunyoe keumpeuen ôh rayeuk hana peue-peue geubija, geupabé. Pih meunyoe keu akhirat geukeudroe geuh, nyan nyang paleng ubit lam kawan. Adak soe peurunoe meunan? Soe salah? Salah tanyoe teungku. Gagal tadakwah ureuëng nyang na harta supaya harta geuh nyan beubermanfaat, beugeuinfak. Karena makna sakhwah lawan dari tabzir. Sakhwah adalah geuinfak harta bak keubaikan nyang beuruntung geurumpok pahala u akhirat. Di saat ureuëng na harta bak jaroe geuh meurasa bahagia, pakon? Kana ngon lôn bloe pahala ngon harta lôn. Kana pangkai ngon lôn bloe syeuruga bahagia. Kon karena pangkai untuk geuikot model. Ha, kon untuk bayeue kredit Tupperware. Duek peuleubah-peuleubah bak gob, ya. Peuleubah-peuleubah droe ngon gob. Kon untuk akhirat. Teutapi meunyoe ureuëng nyang na harta nyoe, harta geuh nyan meunjadi keukuatan untuk keubaikan-keubaikan, Islam akan kuat. Nyoe soe dakwah. Soe peutrok iéleumé nyan? Jadi mita seudeukah nyoe keu dayah nyoe. Kupuli aju. Nyoe ôn na di dalam meujampu inan. Ôn 1000, ôn 2000, ôn 5000, ôn 10.000, ôn 20.000, ôn 50.000, ôn 100.000. Nyan nyang untuk seudeukah 1000. Nyan jai karoe geujok ôn 2000. Peue sabab hana ôn 1000. Jaja ka iteubiet ôn 5000, pakon hana ôn 2000. Meunyoe na ôn 2000, pasti 2000 iteubiet. Hai teubiet lah 5000 nyan. Meunyoe ka iteubiet 10, hana ôn 5000. Keupeue nyoe keudroe lôn untuk akhirat. Keudroe lôn. Nyoe buleuen puasa. That péng lam dompet, geujak keunan u keudè. Meunyoe kalon cindoi, empeue nyan macam es campur ada jeuet geugeurubak geupo rumoh. Nyoe bak empeue. Tapi nyoe untuk geubloe syeuruga, untuk kifarat dosa, 500 rupiah. 1000. Peunoh, meunan geupeunoh teungku. Hana cit. Hana that geupeurunoe pih teungku, ya. Hana that geupeugah pih. Uroe nyoe, gob iprang geutanyoe, péng sép jai. Trok imita péng phon ilée untuk ipeugah agama. Meunyoe agama Kristen na gereja, na péng gereja. Ngon nyan abéh ipeugabée ureuëng Islam tu. Ureuëng Islam deuh gasien iéleumé, gasien harta lom. Ikawé lé awaknyan. Jameun ingat ureuëng geutanyoe nyang tuha-tuha dan aja SD, padum persen ureuëng Islam di Indonesia? Leubeh watée 90%. Ureuëng nyoe niet laju, Muslim ngon non Muslim, Muslim ka 80. Yuk aju-aju. Na program KB, ureuëng Islam ikot, awaknyan ikot. Macam-macam tu. Irencana, irencana. Peue sabab? Ada kebodohan. Na iéleumé nyang terlupakan. Maka uroe nyoe, pakiban takeumbalikan keukuatan harta nyang na bak ureuëng Islam meujadi keukuatan Islam, keukuatan agama. Watée agama ka teudong, pasti gét. Hai pakon ureuëng korupsi? Dan nyoe peue jiôh dah peugah. Korupsi karena gagal agama ureuëng. Ureuëng meunyoe yö keu neuraka galak keu syeuruga, yö keu maté. Hai tem mak mita seunang donya nyoe untuk meurumpok neuraka. Korbankan kesenangan asal seulamat akhirat. Apapun geukorbankan, nyang na bak droe geujok keu gob asai beuseulamat di neuraka meurumpok syeuruga. Tapi meunyoe ureuëng gagal agama, irok asai meurumpok péng hana masalah, neuraka anteuk tapike. Nyan dudoe teuh. Pahala ilée pike yo ilée kana. Ka gagal agama. Gagal agama baru. Nyang keupeuet, du'ail fuqara. Ureuëng gasien nyoe beu ahli meudoa. Ahli doa. Gobnyan harta memang hana, tapi ahli ibadah, ibadah geumeudoa. Nyan doa ureuëng gasien nyang meunan na leupah bagaih neuteurimong lé Allah. Nyan ureuëng gasien nyan meunyoe geumeudoa keu gob kaya-kaya, nyang hai kaya keudroe. Hai memang jika geupeugah meunan, bèk neupike ban ka gasien ka brôk. Gasien leubeh göt jih. Nyoe gasien taat jauh leubeh baik daripada kaya taat. Hai singoh ureuëng gasien nyang taat, ka 500 thon awai tamong lam syeuruga. Ngon ureuëng kaya nyang taat. 500 thon, ci bayang ilée 500 thon. Menderita udeb gasien inoe bak thon. Nyoe sama-sama 500 thon donya ilée. Ka na 500 thon taudeb lam donya, tapi geude gasien di lam donya nyoe. Na 500 thon tarasa gasien. Hana kan? Gara-gara tarasa gasien udeb menderita lam donya nyoe hanya puluhan tahun. Tapi geutanyoe kaya amal, kaya ibadah, singoh 500 thon bonus awai tamong lam syeuruga. Anda kan tahu? Pun susah tu. Doa bagaih teurimong lé Allah. Karena fadilah. Ini keadilan Allah, bèk susah-susah. Neubi susah akan neugantoe nyang leubeh rayeuk singoh. Asai syarat beutaat. Neupeugah lé Nabi, doa ureuëng gasien nyang ahli doa nyoe, nyang taat nyoe, nyoe akan berubah dari yang tidak baik menjadi baik. Doa ilal fuqara. Mau raja pakiban kondisi umat Islam raja. Na ileumèe, hai tapeulingkeue malèe api. Jangankan keu ureuëng jiôh, ureuëng jiniréng rumoh dah tapeungaruh. Ha? Dalam kelemahan. Na umara dalam kejahilan, jiôh dari keadilan. Na aghnia, kriet. Arti jih han geuinfak bak keubaikan. Hana meu-eu. Padahai Nabi neupeugah, "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau dengan sebelah biji kurma. Nyang na geutanyoe tamiliki siblah aneuk kurma, meuseudeukah ngon ata nyan mangat seulamat dari neuraka. Peue lom leubeh? Uroe nyoe meunyoe umat Islam, péng nyang na bak ureuëng Islam, harta nyang na bak ureuëng Islam geutem pakai untuk perjuangan Islam ramé-ramé meutem-tem, lheueh keudroe. Tapi hana deh. Leubeh bagaih lheueh rumoh ngon lheueh seumeujid. Sabab rumoh untuk takeubah donya, tapeugah seumeujid untuk tabloe syeuruga. Hana tapeureulée lé. Keubiet dak syeuruga, lheueh maté. Sehingga watée ka maté meuteulah tu. Teulah, neupeuék lom donya nyoe han lé piek keu beureukoh nyoe, mak seudeukah mandum. Hai meusé kalon ka maté teuh, idéh ka iweuek, ka gisa lom, ka abéh iweuek. Inoe maju gohlom maté. Gisa pih hana. Jadi, nyang inti peue lôn peugah. Pakiban ileumèe nyang na bak geutanyoe nyoe, isi miké dah. Mampu menjangkau semua lapisan. Tapeutrok banmandum pakiban strategi jih. Mampu merubah orang kaya, kekayaan gobnyan menjadi kekuatan bagi kebaikan. Mampu tarubah ureuëng gasien menjadi ureuëng ahli ibadat, ahli amal yang berdoa untuk keselamatan umat mandum-mandum, dunia dan akhirat. Nyoe pakiban cara beuteusampaikan ata nyan. Nyoe nyang peureulée meurunoe ata nyan. Maka bék sampai tanyoe eksklusif. Ha, jadi meunoe nyang kon droe teugok mandum-mandum. Ha. Nyoe pane na nyoe ureuëng gampông jih kon gampông tanyoe, jih ureuëng lurông jih kon lurông tanyoe. Ulôn dayah nyoe ureuëng dayah jih kon dayah tanyoe. Keuneulheueh buet, takoh-koh meutinggai sidroe teuh. Nabi neupeusatu, geutanyoe kon tagaréh-garéh. Jeuet soe peurunoe teuh, lam agama hana peurunoe, pih keu ahli-ahli teuh. Lam ileumèe hana soe peurunoe, pih até taeu sikap, ata hana lam ileumèe. Lam tasawuf, lam tasawuf pih tan. Lam tauhid pih hana, lam fikah pih tan. Keuneulheueh buet nyang ahli nyang keu ata hana tameurunoe. Keuneulheueh buet peue nyang sayang keukuatan dakwah Islam gadôh. Islam terbengkalai. Akhé jih, uroe nyoe umat Islam lagée neupeugah lé Nabi, lagée kuboh ilaôt. Le, tapi lagée kuboh, tapruh bija. Tacukée mantong bija, kuboh. Sulit bersatu. Maka inoe adik-adik lôn banmandum, beuet cit ka tawoe u dayah, tabeuet pat beuet. Teutapi uroe nyoe tanyoe harus mampu mengorganisir diri dengan konsep dan strategi jangka panjang, supaya ke depan jauh lebih kuat untuk taselamatkan Islam. Kon persoalan ileumèe beutôi hana beutôi lé phon. Ileumèe cit ka beutôi, teutapi beubeutôi cara pasar ileumèe. Ha. Kon beurati lé geutanyoe watée ka tajeuet bab bèe, bab jual beuli watée tameukat sukses, han teungku. Jih na strategi laén, nyan ileumèe strategi nyan. Bèk haleue nyan beusukses kiban. Ai, tanyoe meunoe tapeugah. Tabeuet bab bèe. Ha, bab jual beuli. Watée na tajak meukat, tapeugah nyan donya. Hana jeuet keu buet nyan donya, meuduk. Pane donya, meunyoe apabila harta nyan untuk tapeukong agama, mandum jeuet keu akhirat, toko nyan lagée teumeuji pih. Taduek lam toko tameukat, hinan tamai leumeh. Bèk tapeugah droe teuh jujur, hana tameukat. Ipeugah nyoe beujujur tanyoe, ci neumeukat teungku. Até taeu, nyoe hana kuteumulet, hana laba. Meunyoe barô na laba teumulet, ci tatem teumulet, peue cit teumubuet. Dudoe ka na teumulet. Meunyoe hana deuh laba rugoe, nyoe gampang hana teumulet, até tateumulet pih hana laba. Heh? Até tapeubeutôi pih hana rugoe. Nyan insya Allah beutôi teuh. Nyoe kon bak tapeusikap jujur hinan rugoe, bak tapeusulet hinan laba. Na taterapkan jujur dan sulet. Nyan barô damai leumeh. Nyang geureubot lagée ureuëng puasa geuéh geurôi di rumoh jih. Meunan gasoe éh puasa. Mulai phon lheueh sawo geuéh, mugreb geubeudôh. Soe éh puasa. Tinggai gantoe watée tinggai peujoh. Beubeungoh peuawai, beuseupôt peuteulat. Ha, beucoro peuteulat watée mugreb, beumugreb peuteulat lheueh droe. Udah gasoe, ci jak u blang. Ci lam uroe tadi. Ya, puasa. Nyan barô na surah puasa. Puasa imsak. Mulai min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi. Idéh lam dang cit. Idéh lam lampôh cit. Meunan lé. Ci kiban cara. Ileumèe nyang ka na nyoe, ci cuba ék terapkan, ék sampaikan u semua lapisan, supaya keujahilan hilang di semua lapisan. Apabila keujahilan nyoe ék taprang, maka beurubah seluruh keukuatan nyan menjadi keukuatan agama, maka hinan baru kuat agama. Untuk peusukses ileumèe nyoe, payah hinan mampu mengorganisir diri di dalam sebuah konsep dan strategi. Itu lebih penting. Bèk jai that barang lagak bak geutanyoe, ureueng bloe nyang that. Lagot nyang hana. Hai ubat lagak göt, tapi hana pajoh, puléh. Hana soe beuteupeue na pih, hana soe pajoh pih. Ha? Sementara gob barang brok, tapi ureueng-ureueng geuliling rumoh nyoe ka ipajoh nyan. Oh, nyang barang palsu, ih, lagot-lagot aju, ih. Ih, dia dah peugah-peugah palsu, ada beutôi. Kita nyang beutôi, tetapi hana meutateupeue pih. Ah, nyan ban kira-kira nyang peureulèe keunan nyoe ka tapeugah habéh. Arti jih nyoe sebagai persoalan problem nyang peureulée tainginkan supaya beutôi-beutôi geutanyoe menjadi pasukan-pasukan Islam, pasukan-pasukan agama yang mampu bersaing dengan pasukan-pasukan kejahilan dengan na konsep dan strategi. Dengan kesimpulan, uroe nyoe umat Islam uroe nyoe han leumoh di dalam konsep dan strategi mendakwahkan Islam, memperkuatkan Islam, baik untuk pribadi, keluarga, lingkungan, dan seluruh umat Islam. Jangankan untuk yang ureuëng di luwa Islam tapeungaruh. Maka óh noe meumada nasihat lôn tuan, semoga udeb geutanyoe nyoe beutôi-beutôi menyelamatkan diri sendiri dan berjuang menyelamatkan syedara-syedara geutanyoe bék jiôh dari kejahilan dan kesesatan. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.